Salomé. Salomé. Si tú quisieras, le darías a mi alma con tu amor la fe que ya perdí. Me haces falta, me haces falta, le haces falta a mi corazón y te pido. Te juro, ya no te haré sufrir. Vivo arrepentido, pero si tú quisieras, pero si tú quisieras, puede ser que no nos diga nada. Ay, Dios mío, gracias. Por fin. ¿Qué fue, doctor? Por Dios, dígame qué fue. Un niño o una niña. Un niño. Lo sabía. No podía fallarme. Íñigo, que lleven a esa criatura al cuarto que está junto. Señora, la madre quiere verlo. No. Esa mujer no verá jamás a su hijo. Es mío. Yo lo compré. Ay, tranquilízate ya, hombre de Dios. Me pones nerviosa. Ay, Virgis, Kikis, ¿por qué se tardan tanto? Ay, pues esto es así. ¿Y tú cómo lo sabes si nunca has tenido hijos? ¿Ya, señorita? ¿Ya nació mi hija? Ya nació, pero es hijo. ¡Hay un machito! ¡Oh, qué emoción! ¡Ya tengo dos! ¡Dos machitos! ¡Ay, qué justo! Oiga, pero Marta, ¿cómo está? Muy bien. Ay, con permiso. Sí. ¡Ay, ay, qué bonito! ¡Qué gusto! ¿Te das cuenta, Kikis? ¡Soy padre doble! Oye, pero espero que dejes el copetín a un lado, ¿eh? ¿O sí? Claro, Kikis, claro. Ya no vuelvo a tomar una copa más. Ah, sí. ¡Un hijo! ¡Un hijo! ¡Otro macho como su padre! Doctor, ¿cómo está el niño? Completamente sano. ¿Y ella, Salomé? Bastante bien, aunque muy cansada, comprenderás. Tuvimos que inducirle el parto y este duró toda la noche. Pero todo salió bien. Qué bueno. ¿Puedo verlo? ¿Qué preguntas? ¿No es tu hijo? ¿O también lo vendiste? No. No, no haga caso. Fue una tontería de mi madre decir eso. Oiga, ¿no creen que me he ganado una copa? Por sí, favor. Sí, doctor. Y para mí también, Manola. No hice nada, pero me la gané. Yo creo que tú también necesitas una copa, Manola. No, doctor, gracias. Anda, sírvetela. Sí. Bueno, vamos a brindar. ¿Sabes por qué? Porque esa criatura que acaba de nacer tenga mucha, pero mucha suerte. Por mi nieto. Por esa pobre madre. ¿Cómo está mi hijo? Muy bien, se ve muy sanito.
Me gustaría verlo. El doctor Marín se lo llevó al otro cuarto. ¿Ya viste a tu hijo? Todavía no. El doctor Marín lo está cejando. Dice la enfermera que se ve muy sanito. ¿Tú cómo te sientes? Un poco cansada. Gracias. Ya tienes un hijo. Lo que querías. Nada hubiera sido posible sin ti. Tú permitiste que mi ser entrara en ti y que tu cuerpo cambiara para crear una vida. Eres una mujer maravillosa, Salomé. Yo no sé qué va a pasar de ahora en adelante. Pero lo que pase, siempre, mientras vivamos, habrá un ser que nos va a unir toda la vida. Ese niño es tuyo y mío. Es producto de nuestro amor. Es mejor que descanses. Sí, estoy muy cansada. Tengo mucho sueño, mucho frío. Aquí tiene a su nieto, señor. Gracias. Oh, chiquito, mi nieto. Al fin, un montesino. No puede negarle a esa mujer el derecho de ver a su hijo. Hablaré con Lucrecia. No todo es dinero en la vida. No me gusta la actitud de tu mujer. No, ni yo estoy conforme. Lo arreglaré. Ojalá. Aunque jamás te he oído decirle nada a tu mujer. Hay momentos en que debes hacerlo. ¿Está claro? Sí, hombre. Sí. Aprende de mí. Yo me siento valiente con un par de copas. Quédese con ella, por favor. Sí, señor. Voy a conocer a mi hijo. Voy a ver cómo van las cosas. Con permiso. ¿Sabes, Manola? Me parece estar soñando. Yo acabo de ser abuelo. Debería correr a verlo y... no sé. La emoción no me deja subir. ¿La emoción o el miedo a ella? Bueno, un poco de cada cosa. Tú no vas a conocerlo. Luego, en la noche, quiero estar sola para eso. ¿Por qué? ¿No lo adivina? Temo que la historia vuelva a repetirse. No, Manola. No es lo mismo. Se repite. Las personas son distintas. Algunos hechos cambian. Pero en el fondo es la misma historia. Igual que el pasado. Y eso... eso es lo que me aterra. El pasado. Una sangría, por favor. Hola. Hola. ¿Estás solo? Yo no soy homosexual. ¿No? ¿Y entonces qué haces aquí? Porque si no lo sabes, esto es un antro, ¿ok? Yo no sé ni qué decirte. Yo no sé ni qué cantarte. Yo quisiera maldecirte. Mi hijo. Mi hijo. Hola.
Hola, bebé. Hola, mi amor. ¿Desea algo? Tengo mucha sed. ¿Un vasito de agua? ¿Qué es? ¿Y Julio? ¿Hace mucho que se fue? Hace un rato. Me siento muy, muy cansada. Es natural, después de un parto. Ay, mijito. ¿A dónde se llevaron a mi hijito? No lo sé, señora. Descanse. ¿Manola?